Jalaran hehe pasang ton hatamu. Tetap Yesus sudah di balian, kabar deguna lilu dope akan undul di nani linggoman ni hamatean sai joma sude asa maluan nangimu sengani dalam tu surgamu sedi dalani sai hamonakon sude hajol laon tai pisan dok manisia Tuhan asa dibuan sude hasangapon lohot pelean khusus diho jala dipuji sude manisia oh ale Tuhan nakong marmulia. Mohon maaf tadi ada kekeliruan sedikit ya pada ujung ayat 6-nya.